Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады кусы ӕвӕстиатон бастдзинады номыр. Ныййарджытӕн сӕ бон ӕрбадзурын у тӕвд хӕринаджы фарстаты фӕдыл. Бар сын ис сӕ хъаст ӕмӕ хъуыдытӕ зӕгъын. Ацы азӕй фӕстӕмӕ хъарм хӕринаг снысан кодтой райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕн. Скъоладзаутӕн куыд ӕмӕ цы хӕрын кӕнынц, уый ӕппынӕдзух бӕрӕг кӕны министрады разамонӕг Людмила Башарина. Йӕ радон балцы цы федта, уый тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы радзурдзыстӕм. Алы бон дӕр цӕуӕм столовыймӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, нӕ повартӕ дзӕбӕх кӕнынц хӕринаг. Мӕ абон кас мӕ карчы дзидза. Стыр бузныг. Афтӕ разыйӕ сабитӕ баззайынц сихоры фӕстӕ. Алы бон дӕр ног хӕринаг. Хӕринаггӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын ӕппӕты ӕхсызгондӕр вӕййы, сабитӕ тӕбӕгъ куы раафтид кӕнынц, уый. Абон нӕм ис мӕнӕуы кас, карчы дзидзаимӕ, урс карчы дзидзаимӕ, цай, печенье ӕмӕ дзул цыхтимӕ. Алы бон нӕм ис ног меню. 10 боны нын ӕрвыстой меню ӕмӕ алы бон нын ис ног меню. Райсом та нӕм уыдзӕнис картофельный пюре, чай, банан, бутерброд с маслом, сосиска отварная. Кӕд раздӕр скъолайы сихоры хӕрд кодтой льготӕмӕ гӕсгӕ, уӕд ныр хъарм хӕринаг ӕмбӕлы райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕн се ппӕтӕн дӕр. Ахуыргӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уый ахуырадыл дӕр хуыздӕрырдӕм фӕбӕрӕг уыдзӕн. Фыццаг сентябрӕй фӕстӕмӕ скъолайы цыдӕриддӕр ахуырдзаутӕ ис, фыццаг фыццӕгӕм къласӕй райдайӕм цыппӕрӕм къласы онг фӕуы, уыцы ахуырдзаутӕ иууылдӕр хӕрынц, хӕрынц лӕвар, хӕринаг сын кӕнынц не скъолайы кусджытӕ, не скъолайы повар. Сӕ хӕринаг у алывӕрсыг, ис сын дзы халсартӕ дӕр, ис дзы дыргътӕ дӕр, стуры дзидза, карчы дзидза, кӕсаг. Цы хӕринаг скӕнынц не скъолайы кусджытӕ, уыдон сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ӕнӕуи нӕ хӕрӕндоны цыдӕриддӕр хъӕуы пецӕй, тӕбӕгъӕй, уидыгӕй, уыдон нӕм алцыдӕр ис. Ӕмӕ нӕ бон куыд у, афтӕ нӕ сывӕллӕттӕн хӕринаг кӕнӕм. Ног домӕнтӕм республикӕйы скъолатӕ бӕстонӕй цӕттӕ кодтой, хӕрӕндӕттӕ сцалцӕг кодтой, сифтонг сӕ кодтой хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Скъолаты хӕринаг куыд цӕттӕ кӕнынц, уымӕ ӕппынӕдзух йӕ хъус дары республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина. Бабӕрӕг кӕны скъолатӕ. Для того, чтобы этот процесс был максимально упорядочен, Министерством образования совместно с Роспотребнадзором было разработано единое меню, вернее, два варианта единого меню, в котором выверены абсолютно все пропорции, касающиеся выхода блюда, касающиеся соотношения углеводов, жиров, белков. То есть энергетическая ценность продукта также соответствует всем нормам, которые указаны в санитарных нормах и правилах. Меню араздзысты, сывӕллӕттӕ фылдӕр цы хӕринаг бауарзой, уымӕ гӕсгӕ. Людмила Башарина куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахсджиаг у ныййарджыты хъуыды базонын. Министр скъолаты разамонджытӕн бабар кодта, цӕмӕй сӕрмагонд къамисмӕ ныййарджыты комитетӕй минӕвар снысан кӕной. Уазиты Зӕлинӕ, Дзапарты Георгий, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.